Inovasi anak negeri untuk pengemasan yang cepat dan akurat. Dikemas.com hadirkan untuk pengusaha bumbu sebuah mesin packing bumbu buatan lokal. Dengan teknologi canggih kontrol PLC digital, mesin ini mampu mengemas cepat hingga 1.800 pack per jamnya. Bisa mengatur suhu silbar, tinggi kemasan, dan juga jumlah renceng. Material stainless steel food grade menjaga kualitas bumbu tetap higienis. Listrik rendah hanya 900 watt saja, menjadikan mesin ini hemat energi. Mesin baru asli buatan lokal. Bukan impor, bukan bekas pabrik rekondisi. Dapatkan semua keunggulan ini hanya dengan harga 40 jutaan saja. Hubungi kontak Dikemas.com sekarang juga.